Bin dokumen kami salon seng justice maranai bongni nukung bai seng basanai tai tini seng Kokrwkha keplaing phaimani pore bongni nogo ang nijino phainai ang niji bong nogo phaiei Chugyar nukhungo thangai Chuba Bupha MDC James Debbarma abaimungni jora Kokrwimani akok naragai Chugyarni nogo thangsogwikha MDC James Debbarma 12 Ramchandrgat constituency ni MDC James Debbarma bini constituency ni bising khobja Gongkhor kamio Chugyar nukhungni mokolnugia angaibo shepshap maya angai tongnai cheraino chongbari abaimungni jorabo nogoi belai kha khamjagai Chubana hanai Kokrwimani afurbo thangai Chuba Bupha naikha tei tini botaisa haino hai Chuba mung yafnani bagai thangsogwikha MDC James Debbarma bini akaham samung nugui lukurok bahaino khasrangja Mini ang ko pwede na ito. Mini bank account dok. Isa di bank account. Certificate soalnya contohnya ini bintire om sini ini makan ini dok kan senang hoka dok last time lang dai man hoka nable media sok ni bising tu yang 30 tarik Mars kaisa kok samani tongo I Gongkhor je prusing campaign khai tongpru ani manai rebika te ani manai sini khumbat borong ni noga ang phainai hinai je dino ang applying nai tik next dewo that means dini hai sal 18 April phainai hinai ang Kokrwimani Tinang borong phaima laikha ani torof theke je manmani ang ese bongni dara angai borno Chuba phakya tai o Chuba mani omsuk bai thakgla beskani salo ani halo relationship borok bai ese nukhungni poribar ni ang basaja beskani salo borok dote yak Chuba phainai nai phainai tai kobo korongui tongnai haisi blaike hambai maro haisi obono sini khlaijak thai beskani sala ba haite challenges sini tongo jaga jaga wa hamia chaya borok sung bahike naikol nai jaga jaga lama hamia tei manengya aborok no sung bahike chubanai ini obo hai samorok ni bagino bubagra ha bubagra no bang blai blai khabe khukbai hambai